Ikamatha video mukhala mutadziwa zambiri zokhuzana moyo wa Rayvanny amene ndi kaswiri oyimba nyimbo za ku Tanzania. Langa dzina ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Rayvanny amene dzina lake lenileni ndi Raymond Shabani Mwakyusa ndi oyimba otchuka. Iyeyu ndi olemba nyimbo komanso ojambula nyimbo wa mdziko la Tanzania. Rayvanny anatchuka zedi ndipo dzina lake linagwedeza paliponse ku mayiko aku East Africa kuphatikizapo Malawi atatulutsa hit song ija yotchedwa Kwetu, ndipo anadziwika ku dziko chifukwa cha nyimbo imeneyo. Iyeyu anasayinidwa mu record label ya WCB Wasafi Records label imene mwini wake ndi Diamond Platnumz. Rayvanny wakhala akutulutsa ma hit song pamene anali mu label ya Wasafi. Mahiti monga Tetema, Natafuta Kiki, Zezeta, Mwanza, Chombo ndi ena ambiri. Tiyeni tione zambiri zokhuzana ndi Rayvanny. Dzina lake lenileni lonse mmene tayankhula kuti dzina lake ndi Raymond Shabani Mwakyusa. Iyeyo anabadwa 22 August mchaka cha 1993 ndipo iyeyi panopa ali ndi zaka zokwana 32 mchaka cha 2025. Iyeyu anabadwira ku Mbeya mdziko la Tanzania. Iyeyu ndi munthu okwatira amene ntchito yake ndi kuimba komanso kuchita rekodi ma artist komanso kulemba nyimbo, ndipo iyeyu anakwatira mkazi wake dzina lake Rayvanny. Tiyeni tiunikire mwachindunji nkhani yokhuzana ndi moyo wake. Rayvanny mnyamata wa zaka zokwana 32 amene anabadwira ku Mbeya, anakulira m'banja limene makolo ake anali osauka ndipo anamulera movutika kwambiri. Iyeyo anakula movutika kudera limeneli mtawuni imeneyi ya Mbeya, ndipo chidwi chake pa music chinayamba ali wang'ono. Nthawi imeneyi ndikuti ali ku primary school. Atafika ku secondary school, Rayvanny anawinapo regional sergeant rap freestyle competition kumeneko ku Mbeya, ndipo anapitanso kukawina international competition kumeneko ku Dar es Salaam. Nyamata oyimba chamba cha ku Tanzania chotchedwa Bongo Flava anazapangapo introduce twin brother wake pa social media posakhalisapa, pamene anatumiza ma congratulations message kwa brother wake atapanga graduate ku Aden University mziko limeneli la Tanzania. Zina la brother wakeyo ndi Shadrack komanso Rayvanny ndi ma twin brother enieni, koma kungoti Shadrack sakonda kuzionesera pa social media komanso sakonda moyo wa pa social media, choncho anthu amene amamuziwa ndi ochepa. Kuimba komanso chidwi cha Rayvanny makamaka mchaka cha 2012 analowa gulu loimba lotchedwa Tip Top Connections limene nthawi yonseyo anali mugululi, anali ngati wankulu pa mayimbidwe mugulu limenelo ku Tanzania. Ndipo magulu ena amene analinso otchuka mu nthawi yawo ndi monga gulu lotchedwa ya Moto Band momwe munali Mbosso ndinso gulu la Madi Ali. Ku gulu limeneli Rayvanny anaphunzira mayimbidwe ndipo anakhala ndi experience pa career yake zimene zinamupangisa kukhala ndi ma connections oyimba ochuluka kwambiri mu ziko la Tanzania. Rayvanny analowa mu WCB Wasafi Records mchaka cha 2015 imene ndi record label yayikulu zedi maiko aku East Africa. Iyeyo anali pansi pa ulamuliro komanso upangiri wa oyimba uja amene ndi Diamond Platnumz. Rayvanny ndi okwatira ndipo mkazi wake zina lake monga talankhula kale ndi Rayvanny, ndipo awiriwa ali ndi mwana wa mwamuna. Rayvanny anachoka mu Wasafi Records nkuyambisa record company yake yotchedwa Next Level Music. Ku Next Level Music anasayinanso oyimba angapo, ndipo mmodzi mwa iwo ndi manager mwini wake amene ndi Rayvanny, amene nthawi zambiri amakonda kumutenga mkazi wake kuti akhale model mu nyimbo zake, makamaka nyimbo zachikondi.
Nyimbo zina zimene mavideo ake Rayvanny anayikamo mkazi wake ndi mavideo monga nyimbo ya Mwambieni, Forever komanso nyimbo ija amati Siri. Mchaka cha 2022 Rayvanny anasainira contract ndi kampani ina ya mziko la South Africa imene inampangisa kupeza ndalama zochuluka moti mu ndalama za kwawo mashillings aku Tanzania. Iyeyo kumeneko ndi bilionaire ndithu chifukwa ndalama zake zimakayikiridwa kukhala pakati pa 1.5 million US dollars. Koma ngakhale kuti Rayvanny ndi oyimba odekha, Rayvanny ndi oyimba okondedwa ndi azinzake komanso ndi okondedwa ndi ma supporters ake mziko la Tanzania, iyeyo anakhalapo pa nkhondo yopikisana mawu yolimbanirana nkhani okhuzana ndi okondedwa. Mchaka cha 2021 Rayvanny ndi Harmonize anali mukulankhulana koopsa ndipo anthu anali kukhulana udani umene unabwera pakati pa anthu awiriwa. Tinazakufotokozaponso mbuyo mu video imene tinkaona mbiri ya Harmonize chifukwa chakuti mu nthawi imene Harmonize anapanga ubwenzi ndi mayi dzina lake Kajala, inali nthawi imene Rayvanny anali atapanga chibwenzi ndi mwana wa Kajala amene dzina lake ndi Paula. Koma mukupita kwa nthawi zinapezekano kuti Harmonize wayambanso kudyerera maso pa Paula, zinthu zimene zinabweresa nkhani zokamba kwambiri, zinabweresa mafunso kwa Rayvanny kuti nzanga weniweni wapamtima kufunsira chibwenzi changa. Zinapereka mafunso kwa Kajala kuti bwenzi langa okondedwa, bwenzi langa wapamtima akufuna mwana wanga. Zinapereka mafunso kwa Paula kuti my step daddy akundifunanso ineyo. Okay fine, tinazifotokozapo kale mu video ya Harmonize imene timafotokoza mbiri za Harmonize. Koma chodziwika bwino ndi chakuti anthuwa anapezekano kuti ayamba kuipisana mbiri, kubwereserana zinsisi pa social media. Panamba pezeka mawu osiyanasiyana, nkhondo yolimbana makamaka ma social media, makamaka pa sambalija la Instagram. Izi zinafikapo kuti mpakana Rayvanny ndi Harmonize anayamba kuipisirana mbiri ma social media. Nkhondoyi inafikira mpokuya mpakana pamene boma la Tanzania kuzera mu nthambi yake ija ya National Council analowererapo ndi kuwalankhula awiriwa kuti zimene akupanga asiyiretu chifukwa akuipisa mbiri ya Tanzania, akuipisa mbiri yabwino ya oyimba aku Tanzania, ndipo awiriwa anasiya. Panakhala nthawi yaitali pafupifupi zaka zokwana 4 ndipo Harmonize analankhula pa social media yake kuti patadusa zaka 4 chiyimbire ni limozi ku studio ali ku Wasafi, chiyimbire limozi mu studio ndi nyamata otchedwa Rayvanny akhala akutulusa nyimbo. Ndipo pa peji ya Rayvanny anaponya chithunzi chimene chinaonesa kambuku akuyang'anizana maso ndi njovu. Kumbukirani kuti Rayvanny amazichula ikhamene ndi dzina loti chuli, kutanthauza mu Chiswahili kuti kambuku, ndipo akakhala Harmonize amazichula kuti tembo, amene mu Chiswahili muchichewa zimatanthauza kuti njovu. Anthu aku Tanzania anali okondwa ngati mmene zinalili moja JJC ndi Senti akuyembekezera kutulusa nyimbo yawo limozi. Ndipo amayi ndi abambo ndikhonza kukusimikizirani kuti mu siku la lero anthuwa ndizoti nyimbo yawo inabwera pa mbalambanda mawiki apitawo, ndipo nyimbo yawo ya Nsesema ndi imodzi mwa nyimbo zimene zikukondedwa ku East Africa komanso maiko amene Rayvanny komanso Harmonize amasatiridwa kwambiri. Zaka 7 zadusazo anthu awiriwa ali ku Wasafi Records anayimbapo nyimbo zimene zinatchukanso kwambiri. Nyimbozi ndi monga Pala Nawe imene inatulusidwa pa 10 December mchaka cha 2018 komanso Penzi, nyimbo imene inatuluka mu Juni pa 29 mchaka cha 2016. Mu video yi takupasirani zina mwa zinthu zofunika zimene zimafunikira kwambiri motaziziwa zokhuzana ndi Rayvanny. Koma ndikumalankhula kuti tayankhula kuti ku Wasafi Records kunali anthu angapo mu nthawi ya Rayvanny. Mmodzi mwa iwo ndi Zuchu. Kodi Zuchu ndi ndani
amapanga chani angatani ku Malawi tingamfanizire ndi ndani. Onerani video imene ili pa screen kuti muyimvesese nkhani ya Zuchu. Komanso musaiwale please tili ndi channel cha Kulinji TV chimene timachita post nkhani zimene zikuchitika ku Malawi makamaka zokhuzana kwambiri ndi ndale. Ndiye bwanji mupite kumeneko ngati mmakonda za ndale kuti mukachite subscribe. Tionane mu video imene ili pa screen, video yokhuza Zuchu.